Herkese selam. Bugün biraz sohbetli bir video çekmek istedim. Yani yine ders videosu olacak sonunda ama başında bir sohbet edelim istedim. Çünkü uzun zamandır sadece ders videosu çekiyorum. Bu benim de biraz canımı sıkmaya başladı. O yüzden biraz sorular hazırladım. Unutuyorum çünkü konuşurken. Onları cevaplayacağım. Ondan sonra derse tekrar geçeceğim. Daha çok bölümüm ne olduğu hakkında sorular geliyor yorumlarda. Ben psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü okudum. Erciyes Üniversitesi'nde ve geçen sene mezun oldum. Bu sene boştayım, yani sınava çalışıyorum. Hangi sınavlara çalışıyorum? KPSS'ye çalışıyorum. KPSS'de ben genel kültür, genel yetenek, eğitim ve alan olmak üzere 3 sınava gireceğim. Bir de tabii hazır çalışıyorken ALES'e de gireyim diyorum. Yani yüksek lisans yapmayı istiyorum. Olursa kesin giderim diye düşünüyorum ve e, matematik ve Türkçem iyi olduğu için biraz ümitliyim ALES'ten, yüksek lisanstan. KPSS'den emin değilim. Çünkü dün hesapladım, 22-23 dersim var. Bitirmem gerekiyor ve hepsinden yüksek net yapmam gerekiyor. Ben buraya 85 puan yazdım ama bu benim 3 sınavın ortalaması olacak. Sadece genel yetenek, genel kültür değil. Genel yetenek, genel kültürden mi bu kadar almam gerekiyor? Yani tüm sınavlardan ortalama bu puan alıp ortalama 85 puana ulaşmam gerekiyor. Biraz şey oldum. Gözüm korkmaya başladı son zamanlarda. Neden diye soracak olursanız, mesela arkadaşlarım atıyor şu kadar net yapmış, şu kadar puan almış diye, 79 puan almış mesela. Yani netleri de az değil ve ben bunları gördükçe ya acaba yapamaz mıyım oldum, ama tabii ki de vazgeçmeyeceğim çabalamaktan, çünkü vazgeçersem kaybederim, bunu biliyorum. Diğer soruya geleyim. Günde kaç ders çalışıyorum? Günde 3 ders çalışıyorum çünkü bir ara 2 ay kadar falan çok cozuttum ben ve ders çalışmayı çok aksattım. O yüzden telafi etmek amaçlı günde 3 ders çalışmaya başladım. Öncesinde 2 ders çalışıyordum. 3 derse çıktım ve her bir dersten 2 saat çalışıyorum. Ben genelde böyle 50-55 dakika odak noktamı sağlayabilen biriyim. Yani hemen dağılmıyor dikkatim. O yüzden bir 50-55 dakika çalışıyorum. Sonra bir mola veriyorum. Bir daha çalışıyorum. Ortalama 2 saat yakın bir derse vakit ayırıyorum. Yani böyle. Günde toplam aslında 6 saate yakın çalışmış olmam gerekiyor ama her zaman bunu beceremiyorum. Her zaman tam uygulayamıyorum. Çünkü aksaklıklar olabiliyor. O gün modum acayip düşük olabiliyor. Keyfim olamayabiliyor. Mesela dün biraz üşütmüşüm. Sancım vardı. Sabah çok geç çıktım yataktan. Şu an 2 mesela saat. Bugün 6 saati tamamlayamasam da bir 5 saati falan tamamlamayı düşünüyorum. Ee, Başka? Neden sadece ders videosu çekiyorum? Çünkü sadece ders çalışıyorum şu sıralar. Yani yemeği mesela genelde ben yapmıyorum. Yaptığım zaman da sadece yumurta kırıyorum ya da peynir, zeytin, o tarz şeyler yiyorum. Yani vakit çok harcamıyorum onlara. Sessiz vlog çekemiyorum o yüzden. Bir de sessiz vlog acayip zaman alıyor ya. Bir günümü tamamen ayırmam gerekiyor sessiz vlog çekebilmem için. O yüzden sessiz vlog sınav bitene kadar muhtemelen bir daha çekmeyeceğim. Ancak bu şekilde oturur kameranın karşısına sohbet edebilirim. Bu tarz bir video çekebilirim. Çünkü bu biraz daha kolay sessiz vloga göre. Editi de biraz daha kolay oluyor. Ee, Açıkladım mı ben bu soruyu? İşte o yüzden sadece ders çalıştığım için sadece ders videosu çekiyorum. Biraz da ben de çok sıkıldım ya. Hep aynı tarz video editlerken bile artık sıkılmaya başladığımı hissettim. O yüzden kameranın karşısına geçeyim dedim. Bir de siz de yorumlarda da istediniz. O yüzden bir sohbet edeyim dedim. Tabii yine devamında bunun ders çalışma olacak. Sessiz vlog çekecek miyim diye yazmışım. Benzer soru. Ya çekmeyi aslında istiyorum. Çünkü bence sessiz vlog çekmek zevkli. Ama dediğim gibi hem eşyaların güzel olması gerekiyor. Güzel olmayan eşyalarda çok iyi durmuyor bence video. Ve zaman, yani boş zamanı olan insanların çok rahat çekebileceği bir şey. Zamanı olmayan insanlar yani çekmeye çalışsa bile verimli olamaz gibi geliyor bana. Tabii azme bağlı bu.
Böyle. Başka da soru yazmamışım. Neden yazmamışım bilmiyorum, aklıma gelmedi. Benim konuşacaklarım bu kadar. Zaten uzun zamandır kamera karşısına geçmediğim için ne diyeceğimi de bilemiyorum. Gözüm sürekli oraya buraya kayıyor. Sürekli kameraya bakamıyorum. Öyle. Dedim bu videonun başlangıcı sessiz vlog gibi olsun. Hem ben özledim öyle çekmeyi, hem size de farklılık olsun istedim. Böyle bir sohbet de olsun. Aslında böyle keşke yanımda biri olsa da onunla sohbet ederek çeksem. Bunu çok istiyorum ama neyse. İnşallah onlar da olacak. Bu virüs nedeniyle çekemiyorum biraz da. Aslında planlarımız vardı. Fatoş'la, kuzenim Kübra'yla falan buluşup bir şeyler yapmak, yine nadıl denemek istiyorduk. Onları çekmek istiyorduk, sohbetli videolar falan. Virüs nedeniyle evlerimize kapandık, evde kalıyoruz, dikkat ediyoruz kendimize. Özellikle yaşlılara sesleniyorum. Yani biz sizler için evimizde kalıyoruz. Siz de kendiniz için lütfen evinizde kalın. Dışarıda en çok gençten daha çok yaşlılar bulunuyor. Yani biliyorum sizler de böyle sıkılıyorsunuz. Bu videomu yaşlılar izlemeyecek ama yine de gençler olarak belki iletirler. Yani yalnız kalmayı istemiyor yaşlılar. Onları da anlayabiliyorum. Çünkü genel olarak o yaş üzerindekiler çocuklarını evlendirmiş ve evlerinde tek başına kalmış oluyor. Hatta birçoğunun eşi olmuyor, sadece tek başına yaşıyor. Bu yüzden sosyalleşmek istiyor. Sosyalleşebileceği tek yerde kendisi gibi insanların bulunduğu parklar, cami önlerindeki yerler vesaire oluyor. Onlar için de kolay bir süreç değil. Onlara yaklaşırken de bu kamu spotu gibi oldu ama yani yaşlılara yaklaşırken de biraz daha anlayışlı olmamız gerekiyor. Yani internette ben görüyorum. Evet, evlerinde durmaları gerekiyor ama durmadıkları için de çok fazla linç edilecek tarzda yaklaşılıyor. Biz onlar için endişeleniyoruz. Evet, çünkü onlar risk grubunda. Onlara da anlayışla yaklaşarak bunları söylememiz gerekiyor. Çünkü onlar için de hayat kolay değil. Yani yaşlılık zor işte. Öyle. Kamu spotunu da yaptığıma göre artık ben derse gideyim. Bu arada konuşurken asla yiyip içemiyorum ya. Mukbang mi, mukbang mi? Onu yapanlar nasıl yapıyor Allah aşkına? Asla beceremiyorum. Artık ders çalışırken içerim. Görüşürüz. Ha, bu arada videoyu kapatmadan önce yorumlarınızı bekliyorum ya. Mesela ne tarz bir şey istiyorsunuz, daha bu süreçte çekebileceğim kolay bir video tarzı olursa çok sevinirim. Ve videolarım hakkında görüşlerinizi merak ediyorum cidden. Mesela ben ders videoları çekiyorum ama siz motive oluyor musunuz, seviyor musunuz, yoksa bu ne gereksiz, niye çekiyorsun diye mi düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ders çalışacak olanlar da şimdiden kolay gelsin diyorum.
Hava kararmaya başladığı için videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü hava karardıkça videonun kalitesi düşmeye başlıyor. Bundan sonra kendim çalışacağım. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.